So, jetzt sind wir da in der nächsten Folge in das neueste Geschehnis wieder rein. Was haben wir da? Geschenkaltar für verfügbare Geschenke. Also, wir reiten zuerst mal da hin. Zu den verfügbaren Geschenklis. Und nachher geht es dann weiter. Ich kriege. Oh. Hä? Was war jetzt das gewesen? Hä? Ah, jawohl. Komm, der nächste. Schon fertig. Ja, was soll ich jetzt haben? So. Ой, өнөөхийг чи харлаа. We have Kuzbek. Тэд энэс мут. Also goldene Tempel, ja. Rusch.
Ich glaube, Goldene Tempel muss warten. Spiel speichern. Алцчихлаа. Бүрдэн төрнэг олъё. Чи юугаа хүлээгээ? Hure. Das ist schon der Anführer gewesen. Egal. Besser für mich. Oh. Oh. Warte kurz, ich muss da noch kurz einsammeln. Oh, Kiste. Ich hab gedacht, das wäre so der so ein riesig Dings, so wie ich das letztes Mal gemacht habe. So lang, aber nein. Da kann ich nicht drüber klettern. Ja, easy. In dem Fall. Scheiße. Wo ist ich? Hallo? Wir gehen jetzt kurz auf die Jagd. Ah. Los zum goldenen Tempel. Dieser Schub! Die Huren Rabauken.
かけろ影。Aha. Geht das Fall? Nope. これからも頼むぞ。 Den Fall nicht. Oh. Merci. 鎧を仕立て直しましょうか。礼を言う。 Noch Infos? お侍様、ちょうど西行様のお言葉を思い出していたところです。心を清めるにはまず体を清めろとか。里いお方のようだな。晩年はもっぱら湯に浸かって過ごしたのだろう。ですが少しは特進がいきませんか。癒しの水、清めの湯気、紅葉の葉から漏れる光、戦に向けて心を研ぎ澄ますには湯に浸かるのが一番でしょう。そうかもしれんな。湯に入りたくなってきた。酒井様、お助けください。ない酒蔵が大変なんです。対馬一の酒蔵のことだな。初めて飲んだ酒の味はよく覚えておる。このままでは人が去り、猛虎に全て奪われてしまいます。様子を見に行ってみよう。 Irgendwann werde ich diese Mongolen. Oh, nehme ich gern. Merci. Puh. Geil. Noch mehr Sachen. Ah, geil. Yumiの手入れをいたしましょう。またいつでもお越しください。ジン、こっちに来い。鎧はお体に合ってます。何を直しましょうか。 Ja, wo hat's denn da keine? Schwertschmied. Ah. Wo ist denn das Schwert? Dort.
町についてのご用があればお役に立ちましょう。鉄すら切れるでしょう。酒井様、十分な素材をお持ちください。また頼むぞ。Wow, ich kann schnell reisen. Auf das wäre ich ja nie gekommen, hä? Du Scheiße. Ja, merci. まだおったのか。嫌なのかい？鍵縄の完成を見届けた後すぐ島を離れるのかと。船を探したいけど、あんたはタカの恩人だ。志村様を助けるまで付き合うよ。それは心強い。皆を集めてくれ。なんて言えばいい？これより金田の木に向かい叔父上を救うと。お前の甥が我が兵を追い回し、獣のごとく八つ咲きにしている。己らが民に何をした？心根では分かっておろう。我らの望みは同じ。死して名を続く戦をした。わしは誉れをもって武勲を立てた。対馬の好機を正し、平和をもたらしたのだ。己とは違う。奴もそう言ったな。だが奴は功氏を残す前に死ぬことになる。功氏とは死しても残るものだ。ああ、そうか。Suka, 己 блядь. の家は代々対馬を治めておるとか。確か先祖以来の城が北にあったのだったな。この目で見るのが楽しみだ。その間、己はここに一人閉じ込める。誉れでも食って上をしのぐがよい。Ah, ich bin's ja. した龍蔵、何があった？みんな揃った。菅笠衆を待つ。いや、先に小屋で待っておれ。Mhm. Mhm. Der Schatten des Samurais. ジン、ご家政、叔父上もお喜びになります。我が一族の仇討ちはしばし見合わせる。弟子の巴を追うのもな。地頭をお救いするのが先決だ。お二人がおれば救出も手軽いでしょう。まずはご支度をじきに仕掛けます。Mhm. 待つとするか。後で会おう。お主の弟子、敵に寝返ったと聞いたぞ。ざまあないな。今はよせ。違いもなく若い女子と暮らすなんて厄介な種でしかないぞ。あれは娘のよおのおの方、潮時です。これより叔父上をお助けいたす。菅笠衆が誰一人来ておらぬようだが。しかれども、これ以上は待てません。策は終わりで、酒井殿。私が鍵縄を使って忍び込み、のろし術を破壊します。皆は大手門を破ってください。叔父上は死角に囚われておいでのはずです。城攻めに気づかれればお命が危うい。大手門から攻め入り、生き肝を抜いてやればよい。いいえ、忍び込みます。
それから死角を目指し叔父上を救い大手門へと戻り退却しましょ死にに行くようなものだ。う。討ち入れば負けます。闇に乗じて忍び入るのが肝心なのです。さながら雇うか。それかクロウ叔父上がお待ちです。いざ城へ。Mhm. ド。立派だったよ。うまくいくと思う？行かせる。ここから登れそうだな。皆のもとへ行け。城の中で会おう。気をつけるんだよ。Schau mal. Oh. 必ず救います、叔父上。Also. Mhm. Mhm.のろし術。まず万兵を倒さねば。大手門は固めた。先生、検事と大手門の番を。心得た。ユナ、崖沿いの兵を始末しろ。任せときな。よし、橋で時を待て。誰か忘れておるぞ。あなたは私と。この先の猛虎の兵器、以前は大きな妨げでした。こたびは我らが使う。
ここを抑えねばなりませんな。不意打ちするか、または突き破るか。お主が決めろ。うん。おい、アルボー。Ik zei zo, oh nee, my friend, he's dead. Oh, er zijn nog 8 veel. Like a pro.ヒアリの扱いは試せばわかるさ。私が叔父上をお助けした後、追っておいてください。承知した。抜かるでないぞ。政子殿も。Niet vergassen.
菅笠衆がいたらこんなに苦労しないのに。腹を空かせた手下が寝返ったのかもしれんな。人を獣に変えるのが戦の常さ。Also, was mach ich jetzt? この橋はよく覚えておる。この高さから落とされたんだろう。よく生きてたね。確かにな。門が閉じてる。門を守れ。俺は他の道を探す。崖を見て、向こうに渡れそうだ。あ、名案だな。そうだろう。中に入れたらすぐに門を開けてくれ。ユナの手がいるな。Starla. Yo estoy. Ten harbaçuen. Bitte du darfst. Ben Helen geçmet. Nuga samraçın namsum taban. Ahi çarman. Oslot asla temnik. als ob er schon wüsste, dass es ein Samurai ist. Der muss jetzt weg. Dann habe ich den grossen. Ой, өнөөхийг чи харлаа. Тэд энэс мутгахад. Бари.
待たせるね。備えろ、万兵がおるぞ。Mhm. Gaan we jetzt weiter. Fatz. Oh. Ямар нэг юм хардуу. Сэрэмстэбэ. Хертэн байгаа юу?ユナ、ここを守れ。俺は叔父上のもとへ。死ぬんじゃないよ。Wow. Das ist jetzt aber schwer gewesen. 龍蔵。クロードの首を差し出せば褒美をもらえるとさ。Nein. お前。仲間が腹をすかしてんだよ。叔父上をお助けすれば召し抱えてもらえる。お前も武士になるのだ。そして死ねというのか。菰田での戦のように。龍蔵。叔父子にはお前がいる。 Nicht meine. あいつらには俺しかいない。 Oh Mann. Jetzt muss ich gegen meinen besten Kollegen kämpfen. Ja! 苦しめはしない。友ではないのか。もう昔の話だ。Heili. 仲間を食わせなきゃならねえ。 Hey, Digi.
苦しめはしない。友ではないのか。もう昔の話だ。よせ、まだ間に合うぞ。変わったのだな。お前もな、クロード。Hey. Kom schon.龍蔵。まだ間に合う。共に故郷を救おう。今じゃもうこのもんだ。龍蔵。侍だ。侍がいるぞ。Was ein Verräter. Wow, Digi. Hey, könnt ihr mich auch verbrennen lassen?
千春、答えよ。志村殿はどこだ。Niks zit echt op. Oh, daar had ik vergeten. Samurai Örbaiksegoen. Ready?おじ上、陣です。陣、急げ。侍の方。おじ上、信じておったぞ、陣。さすが正しの息子だ。この身を尽くします、おじ上。立たねば。まだだ。ハーンは豊玉に狙いをつけ北へと向かった。残された万兵は我ら二人に太刀打ちできん。火星もあります。城を取り戻せる。共に勝ち時をあげるぞ。北にいる万兵どもを始末。さあ行くぞ。猛虎を狩ってやろう。お供いたします。
先生、政子殿、無事であったか。お芋のおかげです。そなたを救うと言い通しておった。無理だと突き返したが、こたびは心得違いであったな。ありがたきお言葉。皆が無事でよかった。多くの同志を失ったがな。一族も。足立殿は武人としての最後を遂げた。敵を討たねば、全ての対馬の武士のためにも。追っ手が来るよ。我らにかなうものか。続け。死んでいった対馬の武士の敵、政子殿、一人も逃がせない。死んでたまるか。死ぬかと思った。えい、まだ死ぬん。これでしまいか。恩に切るぞ。皆の者、よく働いた。やったね。城は取り戻した。ご采配の賜物です。お前がいたからだ。これより猛虎どもの鼻を明かし、コトゥンハーンに意志を返すとしよう。見せつけてくれるわ、武士の意地を。Ich muss dir beichten. Ich bin gelaufen wie ein Dieb. Ich habe umgebracht wie ein Dieb. Das ist nicht der Ehre von einem Samurai, oder? Es tut mir leid. Es tut mir leid.大層な城ではないか。この門を開いてはくれるか。あ、同胞がくたびれ、飯も食えず凍えている。門を開け、助けてやれ。No F Givens. 飯をくれる約束だろう。わかるな。入れてやって。リュウツ。おい、よしてくれ。門を開けろ。門を開けてくれ。Ich hoffe, du wirst nicht zu unserer Seite wechseln. Du Monster.
志村様が探してる。ハーンが城を奪ったらしいね。竜蔵を信じたばかりに。みんな計られた。残ってくれたのだな。まあね。褒美について叔父上に話してくれ。志村様なら資格だよ。Verräterhut, hä? Oi, oi, oi. Was? Ja gut. Dann mal kurz einen Cut. Merci fürs Vorbeischauen. Sage ich immer wieder. Like und abonnieren nicht vergessen und bis zum nächsten Mal. Tschüss, besser.